this how we do. Nobody do it like we do it, so show us some love. This is how we do. We make a move and act a fool while we up in the club. This is how we do. Nobody do it like we do it, so show us some love. Fresh like Impala, chrome hydraulics, 808 drums. You don't want none, nigga better run. When beef is on, I pop that trunk. Come get some pistol grip pump. If a nigga step on my white air once, it's red rum. Ready, here come Compton, Dre found me in the slums, selling that skunk. One hand on my gun, I was selling rocks, and Master P was saying, buck past the blunt. It's G-Unit, girls just wanna have fun. Coke and rum, got weed on the tongue. I'm banging with my hand up a dress like, I make a cum. Purple haze in my lungs, whole gang in the front, case a nigga wanna stun. I put Lamborghini doors on that Escalade. Low pro, so low, look like I'm riding on blades. In 1 year, man, a nigga so great, I have a straight bitch in the telly going both ways. Touch me, tease me, kiss me, please me, I give it to you just how you like it, girl. You're now rocking with the best straight pound on my hip. Teflon on my chest. They say I'm no good, cause I'm so hood. Rich folks do not want me around, cause shit might pop off. And if shit pop off, somebody gon' get laid the fuck out. They call me new money, say I have no class. I'm from the bottom, I came up too fast. The hell if I care, I'm just here to get my cash. Boozy ass bitches, you can kiss my ass. This is how we do. We make a move and act a fool while we up in the club. This is how we do. Nobody do it like we do it, so show us some love. This is how we do. We make a move and act a fool while we up in the club. This is how we do. Nobody do it like we do it, so show us some love. I put gold Daytonas on that cherry 6-4. White walls so clean, like I'm riding on Vogue. Hit one switch, man, that ass so low. Cali got niggas in New York riding on how to spoke. Touch me, tease me, kiss me, please me. I give it to you just how you like it, girl. You're now rocking with the best. 4 pound on my hip, gold chain on my chest. 50, Bentley, MK, man, got a nigga fresh out the slum. Automatic gun, fucking one-on-one. With rat punk ass, stunt, you done. Homie, it's game time. You ready? Here come. Call Lloyd Banks and get this motherfucker crunk. It took 2 months, but 50 got it done. Signed with G-Unit, had niggas like, don't try to front. I'll leave your ass slump. Thinking I'm a punk, get your fucking head lump. 50 got a gun. Ready? Here come. Got a sick vent, better to get this. Tryna be my book. Better the drama, set a sip on my better. My flow sounds better than average. On tracks, I'm a savage. I damage any nigga tryna front on my clip. G-Unit. Hey, tú, el bailón, ¿quieres venir conmigo? Es una oportunidad que no tienes que dejar de desaprovechar. Te podrá cambiar la vida. Ven, vamos. No voy. Bueno, ahora subimos a la azotea y ahí te explico un poco más de qué trata todo esto. Entendido.
A ver, ¿qué quieres? Quizás puedes ayudarme en un trabajo. Eso depende, ¿cuánto me pagas? Yo no suelo bromear y te dije que te cambiaría la vida, entonces ¿piensas que te pagaré poco? A ver, por suerte nunca he necesitado dinero y tú quizás me cambies la vida y me vuelvo pobre, ¿sabes? ¿Me sigues? Esto es una broma, ¿verdad? ¿Y por qué no me dices de una vez qué es lo que quieres? Para empezar, ¿eres poli? Sí, soy policía de Los Ángeles. ¿Por qué? ¿Está al margen de la ley? Oh, mierda, me acabo de acordar que había quedado con un amigo. ¡Venga, joder! Mira, ¿sabes qué? Creía que la oportunidad sería buena. Aquí, nada de polis. Con que me pagues bien, lo dejo. Mira, verás, yo no te puedo pagar ahora, pero si aceptas el trato, poco a poco irás ganando más pasta. ¿Lo pillas? Es una buena oportunidad. Ya te he dicho que nunca he necesitado pasta. Mira, vayamos directos al grano. Adelante. Algo con lo que tú y tus hijos no tendrán que trabajar nunca. ¿Es un atraco o algo? No, aún no tengo pensado hacer alguno. Lo que quiero decir es que comencemos con trabajos como robar droga, vender droga, e iremos subiendo el nivel. Hasta que pidamos rescates, robos express, ¿me sigues? Soy poli, pero ser poli en Los Ángeles está infravalorado. ¡Me apunto! Genial, te enviaré una ubicación a tu móvil. Ves a la hora que dice. No hagas que me arrepienta de haber tomado esta decisión. No, no lo harás. Adiós. ¿Eres Barry? Sí. Bueno, ya te cuento un poco de qué trataba todo esto. Sí, pero he venido aquí para saber un poco más qué es todo esto. Cambiará tu vida, la mía y la de todos de la banda. A ver, tío, tú me dijiste que era dinero fácil y rápido. Y yo ahora te digo que qué coño es eso. Comenzamos vendiendo droga, haciendo trapicheos rápidos y vamos más allá. ¿Qué quieres decir con vamos más allá? Pedimos rescates a millonarios y algún golpe. ¡Necesito la pasta! ¿Entonces te apuntas? Es mi única opción para conseguir pasta. Vale, perfecto. Contigo contactaré por teléfono, pero tienen que ser teléfonos de prepago. Te haré llamadas intermitentes cada 2 horas. Y después de haber hablado, deshazte del teléfono. Vale, perfecto. Tú llámame cuando tengas un trabajo. ¡Nos vemos, colega! ¡Jason! ¡Jason! ¿Hola? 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 ¿Eres Marvin? ¿Eh? ¡Hombre, claro, tío! Pero, ¿por qué no me has respondido, joder? ¡Ey, tío! ¡Joder! A ver, ¿vamos a ir a algún sitio? ¿Piensas que hasta aquí...? ¿Vamos a un café? Por supuesto. Mira, vamos a hablar aquí, ¿de acuerdo? Ok, ¿y esta chabola es tuya? No, este garito es de los Lost, pero... Bueno, este es mi refugio... ¿Por qué me has hecho venir aquí? Vamos, dímelo, ves al grano. Bueno, porque aquí vamos a hablar del primer trabajo que vas a hacer. ¿Y qué es lo que tengo que hacer? Es tu primer trabajo, así que no te esperes gran cosa. Joder, tío, dime de una puta vez qué hago aquí. Mira, ¿sabes qué? Vayamos a ver otro sitio. Ahí estaremos más cómodos. Spent 400 on a whip, let's get it. Spent 250 on a wrist, let's get it. 25-35 mil, let's get it. 5-0 jumping out the roof, let's get it. Real ass nigga, hit the truth, let's get it. Looking at them niggas like, hoop, let's get it. All you niggas looking like fools, let's get it. Damn, hurt your big homie died, that sucks. All them little cribs on the hills, that's us. Double R nigga on the wheels, that's us. Had a nigga bitch on the pill, that's us. Nigga, you was never in the field, that's us. Nigga put 100 in the streets, that's light. Nigga make 100 through the week, that's life. Groovy always keep it on the T and that's I. Groovy ass nigga, I would never go live. Pussy ass nigga, you was never gonna slide.
in her ski. Money too long, make the pig go freeze. Money too long, make the pussy OD. Look at my fit, bitch, I'm one of them birds. 3 or 4 whips, I ain't one of them hers. Love my bitch, I ain't one of them nerds. Let's get it. Spent 400 on the whip, let's get it. Spent 250 on the wrist, let's get it. 25, 35 mil, let's get it. 5 hoes jumping out the roof, let's get it. Real ass nigga, hit the truth, let's get it. Looking at them niggas like, who, let's get it. All you niggas looking like folks, let's get it. Drop top, let's get it. Flip downs, let's get it. Tengo mercancía lista para vender. Y como es tu primer trabajo, digamos que te voy a ir preparando para que vayas cogiendo experiencia. Tú serás mi mula. Hay un camión en una nave industrial, en el burro. Cuidado, eso es territorio vago, pero no creo que sea un problema. Bueno, tú conduce el camión hacia la ubicación. La ubicación estará marcada en unos papeles, dentro de la guantera del camión. Pero puede ser que tengas problemas a lo largo de la venta. ¿Por qué tengo que tener problemas? Robé 10 kilos de cocaína a los Lost MC. ¡Joder! Esos moteros de cuero son gente chunga. A ver, tío, ¿quieres la pasta o no? Sí, pero no pienso presentarme ahí desarmado. No te preocupes, en la guantera del camión hay una maravillosa 9 milímetros, una Beretta M9. Vale, después de hacer la venta te llamo y ya quedamos. Entendido. Buena suerte, Marvin. Gracias, jefe. ¡Nos vemos! Venta completada. ¿Y vinieron los TMC? Sí, demasiados. Bueno, mira, tengo una nueva e importante misión para ti. Esta vez la misión no la harás tú solo. Te acompañará un tipo, que se llama Barry. Él será tu ayudante. Vigilará a que no venga la policía, mientras tú te infiltres en el terreno vago.
y busca el punto elevado para tener un buen visual. Entonces agarras tu francotirador y matas a todos los vagos que puedas. Después seguro que aparece Big Papa o José. Pero a ellos no los mates, dispárales y súbetelos al coche. Una vez sea tuyo, llévalo al final de la alcantarilla y ahí estaré yo para encargarme de ellos. ¿Y quién es Big Papa y José? Son los líderes de los vagos. Entendido, me encargaré. Speak, you let the mess talk, ay. If I kill a nigga, it won't be the
¿Dónde estás? ¡Sal! ¡Puedo oírte! ¡Vamos, cabronazo! ¡Sal de aquí! ¡Será mejor para los dos! Si no quieres acabar con un tiro en la puta frente, ¡sal de aquí y entrégate a mí ahora mismo, tío! ¿Dónde estás, pedazo de mierda? ¡Vamos! ¡Joder! Sé que estás cerca, pedazo de mierda. Un gordo como tú. Esto te va a salir caro, hijo de puta. Ven aquí, vamos, te he visto, pedazo de mierda. Ni un paso más, ni un paso más, joder. Uno, dos, tres. ¡No! Joder, Jason, tengo que decirte un par de cosas y bien claritas. Verás, la misión no sé si ha salido del todo bien. ¿Qué quieres decir con que no ha salido bien? Bueno, primero nos sentamos y charlamos, ¿vale? Oye, bonita casa, por cierto. Joder, me gusta, es muy acogedor. Joder, está muy guapa, tío, y el sofá es muy cómodo también. Sí, sí, es cómodo, ¿eh? Joder. Veo que todo ha salido como esperábamos. Me cargué unos cuantos vagos, pero tuve que matar a Big Papa. José no estaba. No te lo dije, pero me daba igual que estuviera muerto. Ahora esos cabrones sabrán a quién no tienen que robar droga. Joder. Bueno, ¿y ahora qué hacemos? Hemos atacado a los vagos. Necesitarán pasta para planear un ataque a la banda rival. Espero que se hayan pensado que les han atacado las familias o los aztecas. Y si no, ¿qué más da? Pues que mañana ya no estaré. Oh, joder. Bueno, mañana darán una venta. Te diré dónde, y quiero que te cargues al vendedor y tires el coche al mar. Eso haré. Buena suerte. El sustento, tu casa acechada, ya no tienes nada. Mil años hablando de la misma cagada. Pasé de picada como Trinidad. Flowcito sureño jalao pa' atrás. Yo no soy de Atlanta como 21, pero de New Orleans podemos hablar. Rodando en Magnolia, tomando huracán. Que compren canal, que vas a inventar. Te pego allí en Bourbon, la esquina de Foot Locker. La trampa de Berman lo puso a chilear. The block is hot, dime PG, ya vas a salir a representar. Titty boy como 2 Chainz. Keep it icy like Gucci Mane. Y después van predicando cuánta mierda te inventan, no andan serio, ya no tienen pa' pagar la renta. Chilling hippie with my niggas, ya no hay contienda. Después te busca a Rambo pa' que te defienda. Chamito maraña, a mí no me vengas con la maña. Tú no has vivido lo que yo viví, tampoco has pisado lo que yo pisé. Suelta la moña, te veo sin mes. Aquí con las mañas está frito ley. Chamito maraña, y deja chingo con la maña. Estaba ganado, pero te gané. I like the way she do it. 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 I like
like the way she do, I said I like the way she do, she put it back into it. Then she drop it low, then kiss the door. I said I like the way she do, she put it back into it. Let her ass drop, like my 64. I said I like the way she do, she put it back into it. Then she drop it low, then kiss the door. I said I like the way she do, she put it back into it. Let her ass drop, like my 64. I'm supposed to blow. Jason, dime. Ya he completado el encargo. Vale, vayamos a hablar a otro sitio. Vale, ¿cómo estás, jefe? Genial, mejor aún sabiendo que has completado la misión. ¿El trabajo para el que me contrataste termina aquí? No, esto no ha hecho nada más que empezar. ¡Wow! Me mola, sea lo que sea que estés pensando, me apunto. Jason, ¿para qué me has traído aquí? ¡Sorpresa! Nunca me han gustado las sorpresas, excepto cuando me regalaron a mi perro Scott. Era un crío. Esta vez no será un perro. Eso ya lo sé. Odio cuando te pones en rollo dramático. Tío, yo no me pongo en rollo dramático. Una polla, tío. Ahora mismo estás en ese rollo. Si tú lo dices... Oye, Jason, ¿puedo serte sincero? Claro. Te noto muy empalmado. Te hueles dinero extra, ¿verdad? ¡Qué capullo eres! Vale, vamos a hablar por lo que de verdad has venido aquí. Adelante, dime por qué. Creo que tienes talento para esto. ¿Qué quieres decir? Para lo que podríamos estar haciendo, estamos haciendo una mierda. No te entiendo, ves directo al grano. Estamos vendiendo drogas y parecen mierdas de barrio, necesitamos más dinero. Entiendo, pero ¿qué quieres hacer, un atraco o vender drogas por todo lo alto? ¿Quién dice que no podemos hacer las dos cosas a la vez? ¿Y por qué empezamos? Sabía que me dirías esto, y tengo la respuesta adecuada. Cameron Phillips y su esposa Catherine. ¿Estás diciendo que vamos a hacer un asesinato? No, pero ese tal Cameron es un contrabandista multimillonario. Y si secuestramos a su bomboncito, haría lo que fuera por tenerle de vuelta. De acuerdo. Yo y Barry nos encargaremos de ello. Nos vemos, jefe. ¿De qué va todo esto? ¿Qué te ha dicho? Un ajuste de cuentas express, nada nuevo. Tío, conmigo no te hagas el duro, que yo voy a hacer esto, dime qué coño hago. Tenemos que observar lo que hace ese tal Cameron y llevarlo hacia Jason. Si no podemos con él o se niega a hablar, utilizaremos a su mujer para que nos suelte todo lo que sabe. Entendido, pero ¿sabes dónde están? En el Diamond and Casino Resort. ¿Una fiesta? ¿Seguro? Así es. ¿Y cuál es el plan? ¿Ya de primeras entrar a pegar tiros o buscarle, seguirle y todo eso? Ya conoces a Jason, y él es muy delicado con estas cosas. Entraremos a la fiesta y lo buscaremos. ¿Tenemos alguna foto suya o algo? Sí, es alto, guapo, está en forma... Entonces prefiero recurrir a mi pipa. Ahora mantén la calma, haz como si fueras uno de ellos. Joder, tío, ¿pero qué tenemos que hacer? ¿Secuestrarlo o matarlo? Lo queremos vivo. Joder, espero que funcione. No te preocupes, no será nada del otro mundo. Lo que no me termina de cuadrar es el cómo, el dónde y el cuándo. Con una mordaza o con descargas eléctricas en los testículos cuando salgas de la fiesta y cuando sea el momento oportuno. Vale, pero ¿sabes si paga bien? No lo dudo, pero creo que después de esto quedará hacer algo más gordo. Esto ya me empieza a gustar más. Vale, que empiece la fiesta. A partir de ahora mantente con la mente fría. Entendido.
Este sitio me es un tanto extraño. ¿A qué te refieres? No veo a nuestro hombre por ninguna parte. ¿Y has oído el sonido que ha hecho esa estatua amarilla? Sí, como si una cámara se estuviera moviendo, ¿no? ¡Corre, corre! ¡Llama a Jason! Jason Spencer, dígame. ¿Saben que estamos aquí? Y a la entrada principal del casino. Que uno se queda en el coche y otro en la entrada principal. Atentos a un Ferrari Portofino. Entendido. Marvin, ves al coche, yo me quedo aquí. ¡Cabrón! ¡Tira el puto arma! ¡Ahora mismo! ¡Vamos! ¡Joder! ¡Joder! ¡Oh, una puta!
¡Vamos! ¡Sal! ¡Hijo de puta! No, espera. ¡Sal! Ya salgo. ¡Al no, puto suelo! ¡Al puto suelo! ¡Tira el puto arma ahora! ¡Tira el puto arma! ¡Vamos, vamos! ¡Tú! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Vamos, ven! ¡Joder! Tío, ¿qué estás haciendo? ¡Estoy fugando! ¡No te quejes! ¡Ahora te vas a venir conmigo! ¿Entendido? Vale, pero relájate. ¡Que te vengas conmigo, joder! ¡Vamos! Vale, tronco. Hola, ¿eres Jackson? Sí. Marvin te lo ha ido contando por el camino, ¿no? Sí, bueno, vayamos directos al grano. ¿De qué cantidad estamos hablando? Demasiada, lo suficiente para que tú y tus hijos no tengan que trabajar nunca más. Vale, espero que así sea. ¿Y quién será el cabeza de turco? Eso te lo diré después. Ahora al coche. Sube al coche negro que está aparcado. Me tengo que deshacer del Dodge Ram. ¡Ey! ¡Ey! ¿Qué pasa? A ver, blancuchos, ¿por qué me habéis llamado? Nos ha salido un curro. A ver, Blanco, ¿y te crees que yo sé qué trabajo es? ¡Ey, colega, relájate! ¿Y yo por qué tengo que hacerte caso? Mira, es un tío que quiere que le ayudemos con una mierda de barrio. ¡Para! Es un preso que quiere liberar a un colega de Brooklyn para que ayude a un tío trajeado a hacer un atraco. Tranqui, tendrás tu parte, hermano. Trato, Big Pat. Pero a ver, Blanco, es explicarme un poco más qué es lo que quiere ese panoli. Quiere que le consigamos coca y así, con eso a cambio, se crea un colega suyo de la cárcel. Y con todo eso ganaremos un 15% de lo que se lleven en este palo. Ey, Tron, ya sé que es difícil de entender, pero tú tan solo dinos dónde hay coca, iremos como los perritos de la policía. Pues vamos, Blancos, que empiece la fiesta. Damn, baby, all I need is a little bit of this, a little bit of that. Get it crackin' in the club when you hear the shit. Drop it like it's hot, get the work in that back. Girl, shake that thing, yeah, work that thing. Let me see it go up and down. Rotate that thing, I wanna
touch that thing, bring your back, go round and round. Step up in the club, I'm like, who you with? G-Unit in the house, yeah, that's my clique. Yeah, I'm young, but a nigga from the old school. On the dance floor, a nigga doing old moves. I don't give a fuck, I do what I want to. I hit your ass up, boy, I don't want you. Better listen when I talk, nigga, don't trip. Yo, heat in the car, mine's in this bitch. I ain't tryna beef, I'm tryna get my drink on. And my diamonds, my fitted and my mink on. I'ma kick it at the bar till it's time to go. Then I'ma get shorty here and I'ma let her know. All a nigga really need is a little bit. Not a lot, baby girl, just a little bit. We can head to the crib in a little bit. I can show you how I live in a little bit. I wanna unbutton your pants just a little bit. Take them off and pull them down just a little bit. Get the kissing and touching a little bit. Get the licking it in a little bit. 50 coming out your stereos. Hard to tell though, cause I switched the flow. Eyes a little low, cause I twist the jaw. Pockets on swole, cause I move the O's. My neck, my wrist, my ears is froze. Come get your bitch, she on me dog. She must have heard about the dough. Now Captain, come on and say hello. I get it crunk in the club, I'm off the chain. Number one on the chart all the time. I ain't with a kid in the house, I turn it out. Keep the dance floor packed, that's without a doubt. But shorty shake that thing like a bro, man. She backed it up on me, I'm like, oh man. I got close enough to it, so I know she can hit. Just a dummy party jump and I sit down and quit. All a nigga really need is a little bit. Not a lot, baby girl, just a little bit. We can head to the crib in a little bit. I can show you how I live in a little bit. I wanna unbutton your pants just a little bit. Take them off, pull them down just a little bit. Get the kissing and touching a little bit. Get the lick in it in a little bit. You got me feeling right, you heard me. My mama gone, you can spend the night, you heard me. I ain't playing, I'm trying to fuck the night, you heard me. Clothes on, face down, ass up, come on. Pero vaya, vaya, ¿quién tenemos aquí? ¡Mira, hijo de puta! ¿Me vas a dar lo que quiero o te juro que sales de aquí sin huevos? ¡Vamos, vamos! ¡Joder! ¡Vamos, ven aquí! ¡Vamos, perrito! ¡Vamos! ¡Ay, hijo de puta! Vale, tenemos al paquete. Vamos, vamos, cabrón, dame la pasta.
Boss, in house. Open Gangnam Style. Gangnam Style. I'm working, okay? Hay que espabilarse, necesitamos hacer un palo, y de los gordos. No nos haría falta si Marvin no se hubiera hecho el duro dándole esa paliza al... ¡Era multimillonario, joder! Cállate, estás como una puta cabra. Si tú lo dices... Bueno, Jason, ¿qué tenías que decirnos? Vamos a hacer reconocimiento. Veremos las rutas que hace el furgón Sech. Lo seguiré yo. Y me aseguraré de que no me vea. Pero antes necesitamos saber cómo lo haría el preso, ¿no? Sí, no te preocupes, ya me he encargado de ese asunto. He encontrado a unos gángsters, callejeros, y ellos le darán la coca. ¿Y el preso para qué quiere la coca? Se asegurará de que salga al patio. Entonces, ¿vamos a entrar en la penitenciaria? Creía que querías pasta. Bueno, yo me encargo del furgón. Barry, bájate y saca una foto a la matrícula. Entendido, mi capitán. Barry, ¿tienes la foto? Sí, vamos. ¡Písale! ¡Písale! ¡Vámonos! Oye, tío, ¿no has pensado en comprarte una cafetera de estas molonas? ¿Sabes cuál te digo? Sí, las que te preparan los capuchinos, ¿no? Y todo eso... Sí, bueno, no solo son capuchinos. Son capuchinos, cafés con espuma, cafés solos, cafés largos, cafés con leche, etcétera, etcétera. ¿Tú la tienes o qué? ¿O piensas comprártela, tío? Bueno, a ver... A lo mejor con el sueldo de este mes me la puedo comprar, ¿sabes? Porque a mi mujer le encanta. Tío, cambiando de tema, yo lo curioso es cuando mi mujer me dice: ¡Ey, cariño, vamos de compras, que ya hemos cobrado la paga de final de mes! ¿Tú cuando te dices eso, qué es lo que haces, tío? Yo le llevo de compras al centro comercial, su sección favorita. ¿Sabes cuál es? ¿La de comida? No, es la de limpieza. Joder, tío, me falta la caja. Tío, ¿quién cojones son esos? ¡Ey, tíos! ¡Largos de aquí! ¡Vamos! ¡Humo! ¡Humo de aquí! ¡Ey, ey! ¡Cállate, bola de mierda! ¡Para, para, para! ¡Para, tío! ¡Para!
¡Baja esa puta mierda! ¡Ni un paso más, cabronazo! ¡O te juro que te vuelo los putos sasos! ¡Bájate, joder! ¡Como personas civilizadas! ¡Joder! ¡Pero baja el puto arma, joder! ¿Qué queréis? ¿Qué queréis, joder? ¿Qué queréis? ¡No llevamos pasta, joder! ¡Queremos el furgón! ¡No llevamos pasta! Tricks. I see my homie and some suckers all in his mix. I'm getting jacked, I'm breaking myself. I can't believe they taking more than 12. They took my rings, they took my Rolex. I looked at the brother, said, damn, what's next? They got my homie hemmed up and they all around. Can't none of them see him if they going straight down for pound. They wanna come up real quick before they start to clown. I best pull out my strap and lay them busters down. They got guns to my head, I think I'm going down. I can't believe it's happening in my own town. If I had wings, I would fly. Let me contemplate. I glance in the cut and I see my homie Nate. 16 in the clip and one in the hole. Nate Dogg is about to make some bodies turn cold. Now they dropping and yelling, it's a tad bit late. Nate Dogg and Warren G had to regulate. It's going down. Go, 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 show. It's going down. Ha llegado el gran día. ¿Vamos a dar un palo ahora? No, pero comenzaremos con los preparativos. ¿Pero esto no nos lo tendría que decir Jason? De este me encargo yo. ¿Preparados para ir al matadero? Esto no lo hago por diversión, pero a la mujer de Jason le han detectado una enfermedad terminal. Y si no se cura, podría morir. Joder. Lo siento. No tenéis que sentirlo. Ya se nos pone melancólico. Creo que Marvin ya os lo ha contado todo, ¿no? Sí, ya se lo he dicho. Todo. Bueno, comencemos a hablar de los preparativos. Primero, necesitamos unos coches de huida. Robar eso será pan comido. Segundo, saber las rutas del furgón Sech. Tercero, conseguir armas sin marcar. Cuarto, sacar al preso de la penitenciaria. Quinto, comprar la maquinaria. ¡Buena suerte, equipo! Go, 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 go
Vale. Jason, creo que vienen dos coches. Un Dodge y un Jeep. Yo me encargaré del Dodge. Tú del Jeep. Solo el tú del Jeep. Yo del Dodge. Entendido. Nos centramos en esos bugas. ¿Vale? Entendido, entendido. Y una vez lo robas, pones max speed y te vas al garaje. Deseame suerte, colega. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Tú! ¡Dame el puto coche! ¡Dame el puto coche! ¡Vamos, bola de mierda! ¡Vamos! ¿Qué estás haciendo, tío? ¡Devolve mi ¡Bola coche, de cebo! ¡No! ¡No! ¡Ladrón! ¡Me has robado el coche, por favor! ¡Ayúdame! ¡Ayúdame! ¿Qué quieres que haga? ¡No aparque aquí! ¡Le voy a robar el coche! ¡Tú! ¡Vamos! ¡Negrata! ¡Dame el coche! ¡Negrata! ¡Vamos! ¿Qué hace, joder? ¡Es porque soy negro! ¡Es porque soy negro! ¡Es usted un racista! ¡Wow, tío! ¡Qué joyita! ¿Cuántos caballos tiene? Tiene 700 caballos de potencia. Un Dodge de la fábrica de Boston, ¿no? Exactamente. Venga, vamos a ponerle unos tuneos y listo. Venga, vamos, vamos. ¡Dos conmigo! ¡Dos a la furgoneta! ¡El resto al Range Rover y al Hamburgo! ¡Vamos! Vamos, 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 subir al range, subir, subir, va, vamos, va, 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 va. No tenemos todo el día, vamos, pesa el culo, joder. Venga, tíos, espero que estéis listos para el gran día. Hoy es el gran día. Vamos a sacar el peso. ¿Sabéis qué viene después de esto? ¡El puto golpe! ¡Barry! Va. ¡Dale, vamos, caña! ¡Woo! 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 ¡Vamos, vamos! ¡Al suelo! ¡Cerda! ¡Barry, la he palpado, joder! ¡Cae! ¡Ah! ¡Algo! ¡Cae! ¡Ah! ¡Algo! ¡Me cago en la puta! ¡Barry! ¡No te duermes ahora! ¡Detenernos ahora! ¡Barry! ¡Barry! ¡Va, va, va, Barry! ¡Joder! ¡No te duermas, tío! ¡No te duermas! ¡Cállate algo, joder! ¡Caray! ¡Joder! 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 ¡Barry, qué hace conmigo! ¡Barry! ¡Justo en el 6! ¡Cuidado! ¡10 en punto! ¡Pues sí! ¡Vamos! ¡Pues sí! ¡Ese es nuestro! Barry, tú tranqui, pisa de la herida y no mires, ¿vale? Eso. No se preocupe. No se preocupe. Estoy controlado. Venga, chicos, recordad, el preso en el patio. Tú, encárgate del módulo. Yo te encargaré del módulo C-37. Tú encárgate de los cambios. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Venga, venga, venga! ¡Va, va, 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 va! ¡Patch, encárgate de los helicópteros! ¡Un humano! ¡El pecado! ¡Justo enfrente! ¡La han dado, la han dado! ¡Módulo C-32 abierto! ¡Patio abierto! ¡Cargando explosivos en el patio secundario! Patio tercero, abierto. Barry, avísame cuando estés todo listo. Todo listo. Vamos, en marcha por el preso. ¡Mierda! El peso se lo ha llevado Kyle. No importa, nos abrimos. ¡Va, va, va! ¡Venga, a subir! ¡Vamos, vamos, vamos, vamos! ¡Ya tenemos todo el día! ¡Venga, Kyle, joder! ¡Kyle, joder! ¡Te van a matar, gilipollas! ¡Hombre, nos van a dejar atrasar! ¡Te quedas aquí, joder!
¡Nos están acribillando! ¡Va, va, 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 va! ¡Vamos! ¡Son muchos, joder! ¡Uno menos! ¡Policías! ¡Justo enfrente! ¡Me tienen acorralado! ¡Tenemos un pájaro! ¡Un pájaro! ¡No! ¡Kai! ¡No! ¡Kai! ¡Kai! ¡Joder! ¡Le han dado a Kai! ¡Que alguien le ayude! ¡Que alguien le ayude! ¡Kai no puede caminar! ¡Vamos! ¡Vamos! ¿Cómo se enciende este trato? ¡Joder! ¡Vamos! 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 ¡Flash en tres! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Entramos en vuelo! ¡Entramos en vuelo! ¡Les habla el Capitán Marvin desde la cabina! ¡Abrochando cinturones! ¡Esto va a ser un vuelo muy movidito! ¡Mierda! ¿Qué cojones? ¡Esperadme! ¡Esperadme! ¡Vamos, ¡Esperadme! ¡Vamos! ¡Marvin! ¡Oh, joder! ¡Oh, joder! ¡Fantástico! ¡Me cago en la puta, Barry! ¡Sónate la puta herida y quédate conmigo! ¡Barry! ¡Barry, joder! ¡Barry! ¡No te duermas, tío! ¡No te duermas, tío! ¡No te duermas, tío! ¡Barry! ¡Barry! ¡Estamos contigo, ¿vale? ¡No te vas a ir! ¡No te vas a ir! Marvin, ¿estás? Barry, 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 ¿estás bien? Barry, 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 mamá y papá no están aquí. Barry, Barry, relájate. Barry, tío, Barry. No, no dejes a mamá. Barry ya no está con nosotros. ¿Barry? Barry se ha ido. Está en un lugar mejor. ¡Joder! Tenéis que estar muy desesperados y locos para traerme aquí. Demasiado. Espero que valga la pena haberos sacado del trullo. ¿Qué es lo que queréis? ¿Un asalto a un furgón blindado? Sí. Pues tronco, es muy fácil, que te lo diga Jackson. Mira, lo que necesitas es saber la ruta. La tenemos. También esos furgonetones pesan toneladas. Necesitarás maquinaria pesada para simular una obra. ¿Tenemos la maquinaria? Colega, tenéis todo listo. Ya lo sé, pero vosotros también tenéis que poner de vuestra parte. A ver, ¿qué quieres? ¿Que comen nosotros el palo? No, pero el furgón pasa por la ciudad. Desde Radford Hills hasta Weymouth Boulevard. Entonces, necesitamos una ruta alternativa, ya sabes, ¿no? ¿Y yo qué puedo hacer? Verás, yo no os he librado de la prisión para libraros de los 57 años que os cayeron en la trena, joder. ¡Oh, joder! ¿Qué mierda estás diciendo? ¡Vosotros vais a ser los que haréis tomar la ruta alternativa! ¿Y qué quieres que diga? ¡Ey, mira! ¡Que mi jefe quiere que vayáis por otro sitio! ¡Que os va a robar! Vais a hacer un tiroteo en la ruta inicial. Robáis unos coches y os piráis. ¡Mira, me la suda que quedéis vivos o muertos! ¡Pero lo vais a hacer! ¡Os meto dos putos tiros en la nuca a cada uno! ¿Pero estás loco? Estar encerrado comiendo mierda es estar muerto en vida. En fin, darme las gracias. Creo que el atraco va a ser algo complicado. Eso ya lo sabía desde el principio. Lo que vamos a robar es demasiado. Será difícil que todos quedemos con vida. Está todo planeado. ¿Qué puede salir mal?
El camión que vamos a robar es un tipo Brink. Son los que más dinero llevan. Tienen 10 paletas, lo que serían 1000 bastidores. ¿Sabes cuánto dinero son 1000 bastidores? No, no lo sé. Son 1000 putos millones de dólares. ¿Tú sabes cuántos ceros tiene eso? Joder, no me jodas. Mira, el asalto nos puede salir muy bien, pero hay que planificar la huida. ¿Alguna idea? Lo primero es que no vamos a robar todo. No podemos, es demasiado. Robaremos unas 6 paletas. Después lo cargaremos en el coche de huida. Y antes de eso, el conductor del furgón nos tendrá que abrir la parte trasera del furgón. Después de eso nos iremos hacia la fábrica de Paleto Bay. Será difícil librarse de la poli. Seguramente la Pasma irá siguiendo el furgón, pero tendremos que ir un paso por delante. Después, en la fábrica, tendremos un camión en el cual trasladaremos el dinero. También habrá ropa. Nos cambiamos y pasamos desapercibidos. Después conducimos el camión, distribuimos el dinero en nuestras casas y más tarde creamos diferentes cuentas en las Maldivas. Y lo ingresamos ahí. Y seremos unos putos fantasmas multimillonarios. La Pasma sabrá cómo actuar. Si nos demoramos mucho, vendrán los SWAT hasta que venga el puto ejército de los Estados Unidos. Aparte de salir en las noticias por todo el país y una recompensa por nuestra cabeza en diferentes estados por más de 50.000 dólares... No hay vuelta atrás. No hay vuelta atrás, colega. Además, recuerda por qué lo haces. Por mi mujer. También, después de esto, pienso dejar mi vida criminal y cuidar de mis hijos. Vamos a salir juntos de esta. Mira, tío, si cualquiera de nosotros muere, que reparta el dinero entre las familias de los miembros de la banda. Descuida. He comprado la maquinaria de obra, con los documentos de dos pandilleros, así que no te preocupes. ¿Listo para el gran día? Sí, ahora le digo a Bach que venga. Joder, Bach, ¿estás listo para el gran día? Nací preparado. Dyson nos está esperando en el Buga. No te demores, tío. No te demores o de esta no salimos. Vale. ¡Pare! ¡Pare el camión! ¿Qué está pasando? Había una señal que decía que tenía que venir por aquí. Esta señal dice que me des el puto dinero, te vuelo los sesos. ¡Vamos! ¡Joder! ¡Joder! ¡Ahora! ¿De qué va esto, tío? ¡Joder! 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 Tío, no tienes por qué hacerlo. Mira, yo te doy la pasta, pero por favor, no me mates. Tengo familia, tengo hijos. Abre la puerta atrás. Espera. Retira la excavadora y tú no vas a dar ni un puto paso. ¿Quién es esa zorra de ahí? Dile que se vaya o le pego un tiro ahora mismo. ¡Vamos! Dile que se vaya. ¿La conoces de algo? No sé quién es. Oye, tío, se va o te juro que le meto un tiro en toda la puta cabeza. No le haga daño, por favor, no le haga daño. ¡Ah! ¿Con qué la conoces, eh? No la conozco de nada. Mira, o me abres la puerta o mato a los dos. ¡Vamos! Te abro. No hay problema, te la abro. ¡Joder! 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 ¡Ayuda! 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 ¡Han matado! ¡Ayuda! ¡Pach! ¡Cállate en la puta! ¡Pegar un tiro! ¡Vamos! ¡Puta rata! ¡Vamos! ¡Dale! ¡Joder! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Joder! ¡Se mueve un montón! ¡Vamos! ¡Pach! ¡Dale! ¡Recargo! ¡Vamos! ¡Va! Venga, nos piramos, va. ¿Qué? ¡Baja el puto arma! ¡Bach! ¡Bach! ¡Mierda! ¡Mierda! ¡Puto sheriff! ¡Joder! ¡Puta rata! ¡Cercaros, vamos! ¡Vamos! ¡Alto! ¡Baja el arma, Shelly! ¡Te faltan cojones para disparar!
¡Mierda! ¡Cubierto! ¡Joder! ¡Cabronazo! ¡Seri! ¡Dos en punto! ¡Cúbrete! ¡Son dos! ¡Uno menos! ¡Otro batido! ¡Vamos al camión! ¡Nos tiramos! ¡Nos tiramos! ¡Va, va, va! ¡Joder! ¡Sí! ¡Ya es nuestro! Maldita sea, ya solo quedamos dos. Batch la ha palmado. No hemos podido hacer nada, colega. Ahora lo único que nos queda hacer es mantener la calma y rezar para que nadie nos haya identificado el rostro. Espera. ¿Qué? ¿Qué es eso de ahí adelante? ¡Oh, mierda! ¡No me jodas, son SWAT! Ahora mismo estamos en manos de Dios. No podemos disparar. ¡Oh, mierda! Vamos, concéntrate. Por tu familia. Vamos, aléjense de la carretera. Buenos días, sheriff. ¿Puede enseñarnos qué lleva atrás, si es tan amable? Mi jefe no manejó las llaves de la parte trasera. Es política empresa, lo siento. ¿Me ves cara de subnormal? No. Pues yo a ti sí. Mira, enséñanos lo que llevas detrás o te vienes a comisaría. Oye, lo que dice mi compañero es verdad. Déjame ver tu documentación. Vale, está en la guantera del camión, ahora se la doy. Estos parecen forasteros. Seguro que no son de Texas. Aquí tiene mi documentación. Y la de mi compañero. Vamos a ver, es absurdo preguntarte tu nombre. Es obvio que te lo sabrás. Sois de Los Ángeles, de un barrio llamado Grove Street, y tenéis antecedentes penales por robo de vehículos y prostitución ilegal. ¿Es eso cierto? ¿Sabes qué? Pasar, tengo que comer. Muchas gracias, sheriff. Que tenga un buen día. ¡Sí, joder! ¡El golpe ya es nuestro! Oye, ¿te parece si vamos a comer a un bar que no está muy lejos de aquí? ¿Por qué no? Immigrants, it sucks.
The government in this state is fucked. Hola, muy buenos días. Espero que estén teniendo un maravilloso día. Vamos a comenzar con una noticia de última hora. 4 individuos identificados. Unos cuantos de ellos muertos a manos de la policía en la penitenciaria de Brooklyn, a manos de los sheriffs. No dudaron en abatirlos porque tenían un plan para fugar a un preso de una penitenciaria. Se preguntarán por qué fugaron al preso. No lo sabemos, aún no lo sabemos. En cuanto tengamos noticias, o más bien, en cuanto el FBI nos informe de noticias, se las traeremos aquí cuanto antes posible. Y bueno, hablemos un poco sobre ese preso, llamado Jackson, el cual tenía una condena de 57 años. Y la condena seguía vigente, no tenía ningún tipo de fianza. También es muy curioso, los FBI lo están estudiando. Hace unos días atrás, una banda criminal, no se sabe cuál, pero libró a un preso, ¿vale? Era un bus que iba solo con un preso, que iba a ser interno en la penitenciaria. Y fue muy curioso porque lo hicieron con maquinaria, lo libraron y asesinaron al guardia. Ya les dejo con mi compañero que les dará el resto de noticias. Aquí retransmitiendo desde el centro de Los Santos en Weisel News. Muy buenos días a todos y hoy les vamos a contar esta abominable noticia sobre la fuga, la violenta fuga de la prisión de Brooklyn, con varios muertos, tanto de parte de los agentes de la ley y criminales. El gobierno de los Estados Unidos pide colaboración ciudadana, que si alguien reconoce alguna de estas fotos, que vaya a su comisaría más cercana, y ofrecen nada más y nada menos que $300,000 americanos por su cabeza. Están en busca y captura en los estados de Florida, California, Texas y Nevada. Esperemos que el peso de la ley caiga sobre ellos. Les dejo con los deportes. Bueno, en la liga del béisbol tenemos esta horrible derrota de los Baltimore contra Los Ángeles. ¡Qué desastre! Bueno, nos marchamos. Más esta tarde en Weisel News. Oye, tío, ¿has visto cómo nos miraba el camarero ese? Sí, por mí que no se ha reconocido. A ver, no creo, pero joder. ¡Eh, tú! ¡Esos 300,000 son míos! If I was your best friend, I want you around all the time. I want you around me all the time. I'll be your best friend. If you promise you'll be mine, girl, promise you'll be mine. These days, just a friend. Now, girl, let's stop pretend. Come on, either we kids or we ain't your man. These days, just a friend. If I was your best friend, I want you around all the time. I want you around all the time. I'll be your best friend. If you promise you'll be mine, girl, promise you'll be mine. These days, just a friend. Now, girl, let's stop pretend. Come on, either it is or it ain't your man. These days, just a friend. First we get to talking, then we get to touching. If we get past the phone games, we'll be. I kiss like the French to put my tongue in your ear. Do it like the door girl and pull on your hair. To me, a different scenery just means a different position. In the tub or on the sink, I improvise, now listen. In the chopper on the jet, join the Maha Club. I'm a fool, I know money can't buy me love. But I'm a different type of to make sure that you know. Instead of a rose, there's 100 dozens of those. See, I see something special when I look in your eyes. With your legs way back, I say this is mine. If you ain't sure when I'm talking, I don't tell you no lies. But there's things that you say that have me wondering why. When I don't say what I'm thinking, it don't mean
shit, I'm shocked. Bet on the shit that you picked out for me, that's why I'm so hell. I was your best friend. I want you around all the time. I want you around me all the time. I'll be that best friend. If you promise you'll be mine, girl, promise you'll be mine. These days, just a friend. Now, girl, let's stop pretend. Come on. Either he is or he ain't your man. These days, just a friend. If I was your best friend, I want you around all the time. I want you around all the time. I'll be that best friend. If you promise you'll be mine, girl, promise you'll be mine. These days, just a friend. Now, girl, let's stop pretend. Come on. Either he is or he ain't your man. These days, just a friend. In your bubble bath, I can wash on your back. When you're putting on your lotion, I can help you with that. I sit and think the things they say that may make you smile, or give you gifts from my heart to reflect my style. The slang I use when we build may change how you talk. And if I'm focused when I'm I can change how you walk. It's the swagger that you come with when you come from New York. I'm a hustler, I just hustle in the things that I bought. Separate me from the rest, I feel like I'm the best. If there's a price to pay for feeling you, I pay that twice. I'm as ghetto as it gets, girl, you know that's right. I ain't got nothing to hide, baby, I tell you my secrets. But you end up being around long enough to peep. I get closer to you, I mean closer than close. I get into you after I take off my clothes. Girl, I've been into you mentally long before. If I was your best friend, I want you around all the time. I want you around me all the time. Girl, I'll be your best friend. If you promise you'll be mine, girl, promise you'll be mine. These days, just a friend. Now, girl, let's not pretend. Come on. Either he is or he ain't your man. These days, just a friend. If I was your best friend, I want you around all the time. I want you around all the time. Girl, I'll be your best friend. If you promise you'll be mine, hola, muy buenos días. Espero que estén teniendo un maravilloso día. Vamos a comenzar con una noticia de última hora. 4 individuos identificados. Unos cuantos de ellos muertos a manos de la policía en la penitenciaría de Brooklyn, a manos de los sheriffs. Many men, many, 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 many men
Wish death upon me, Lord, I don't cry no more. Don't look to the sky no more. Have mercy on me, have mercy on my soul. Somewhere my heart turned cold. Have mercy on many men. Many, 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 many men. Wish death upon every night me. I talk to God, but he don't say nothing back. I know he protected me, but I still stay with my gat and my nightmares. Niggas keep pulling texts on me. Cypher say some bitch dumb, put a hex on me. The feds didn't know much when Pop got shot. I got a kite from the pins that told me Tuck got knocked. I ain't gon' spell it out for you motherfuckers all the time. Are you a literate nigga? You can't read between the lines. In the Bible it says, what goes around comes around. I'ma shot me, 3 weeks later he got shot down. Now it's clear that I'm here for a real reason. Cause he got hit like I got hit, but he ain't fucking breathing. Many men, many, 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 many men. Wish death upon me, Lord, I don't cry no more. Don't look to the sky no more. Have mercy on me, have mercy on my soul. Somewhere my heart turned cold. Have mercy on many men. Many, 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 many men. Wish death upon me.